пултӑр. Тепӗр эрне вӗҫленнипе пӗрех, эппин, атьӑр-ха пӗрле ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Ытларикун Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн регионта тӑваттӑмӗш хут ӗнтӗ. Хальхинче те республикӑн экономикипе халӑх пурнӑҫне аталантарма йышӑннӑ ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тишкерчӗ вӑл. Аса илтерем, асӑннӑ программӑна пӗлтӗр Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗччӗ. Ӑна 2024 ҫулччен пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртмелле. Вӑл халӑх хуҫалӑхне те, ҫынсен кулленхи пурнӑҫне те ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Денис Мантуров Шупашкарта пулнӑ май шӑпах ҫулталӑкра тунӑ ӗҫсене тишкерчӗ. Министрӑн ҫул ҫӳревӗ пирки тӗплӗнрех Регина Кубайкина корреспондент каласа кӑтартать. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа чи малтан «Хӗвел» компанин Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хӗвел» модулӗсем туса кӑларакан заводӗнче пулчӗ. Раҫҫей промышленноҫӗпе энергетика комплексӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тулли циклпа ӗҫлекен предприятире вӗсем 13 сехет те 40 минутра ҫитрӗҫ. Хӑнасене фотоэлектрика техникипе усӑ курса хатӗрлекен продукципе паллаштарчӗҫ. Унта вӗсем Шуршӑлти космонавтика музейне ҫитрӗҫ. Ку тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ ҫынсемшӗн чӑн-чӑн сӑваплӑ вырӑн. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Андриян Николаев космонавтӑн вилтӑпри ҫинче те пулчӗ. Обстановка это то же самое, и доски, бревна, это все сохранили. Денис Мантуров министр республика ертӳҫипе Олег Николаевпа культура, спорт, сывлӑх енӗпе ӗҫлекен ведомствӑсене тӗрлӗ оборудовани туянмалли сертификат пачӗ. Музыка, спорт тата ытти хатӗрӗсене утӑ уйӑхӗнче ҫак программӑна хутшӑннӑ учрежденисене валеҫсе панӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти Степан Максимов ячӗллӗ ача-пӑча музыка шкулӗнче ӗҫлекенсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа курупкари музыка хатӗрӗсене салатаҫҫӗ. Кунта кларнет, саксофон, валторна, гобой, тромбон, труба тата ытти те. Музыка шкулӗн директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Исаев музыкант мар пулин те, хӑй те соната пианинопа ҫывӑхрах паллашасшӑн. 3 миллион тенкӗлӗх илсе килнӗ музыка инструменчӗсем шкулта ӗҫлекенсен кӑмӑлне хӑпартлантараҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей промышленность министерстви пулӑшнипе Чӑваш Республикине ҫӗнӗ музыкальный инструментсем килчӗҫ. Вӗсем 9 шкула ҫитнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславкка, Алатырь тата Канаш, Канашра вырнаҫнӑ шкулсене ҫитнӗ. 21 фортепиано, барабан установкӑсем. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ачасем лайӑхрах вӗренӗҫ тесе, музыкӑна вӗренес текенсем те нумайрах пулӗҫ. Кайран вара эпир вӗсене музыкальный училищӑра кӗтетпӗр, паллах та ӗнтӗ хамӑрӑн театрсенче. Ҫавӑн пекех Денис Мантуров Олег Николаевпа «СПИК 2.0» инвестици проекчӗ ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ун пирки ятарлӑ килӗшӳ турӗҫ. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программине йышӑннӑранпа ҫулталӑк ытла иртрӗ терӗмӗр. Ҫак тапхӑрта республика экономикинче те, халӑх пурнӑҫӗнче те улшӑнусем чылай пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӗске вӑхӑтра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарнине ҫирӗплетрӗ. Ҫакна ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те, тӗрлӗ шайри экспертсем те палӑртаҫҫӗ. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ хаклав вара, паллах, республикӑра пурӑнакан, ӗҫлекен ҫынсен сӑмахӗ. Ӗҫ, шалу, пурӑнмалли кӗтес, сывлӑх. Кашни ҫынна чӑн малтан ҫаксем кирлӗ. Тепӗр тесен ҫакӑ мар-и-ха вара чи пысӑк пуянлӑх. Иртнӗ ҫулта ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ унчченхинчен самай пысӑкрах пулчӗ. Укҫа-тенкӗпе те, ытти енӗпе те. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программи шултра пӗрлешӳсене кӑна мар, вӑтам тата пӗчӗк бизнеса пысӑк ҫул уҫса пачӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакансене, услам тума хӑнӑхса пыракансене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума та, нумай ҫыннӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама та пулӑшать. Пӗтӗмӗшле вара асӑннӑ программӑра 5 енӗпе 20-е яхӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Унта инвестици проекчӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хуҫалӑхне ӑста кадрсемпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Палӑртни еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине ҫулсеренех хакласа пӗтӗмлетеҫҫӗ. 2 уйӑх каялла Мускавра Федераци Канашӗн ларӑвӗнче ятарлӑ программӑпа ӗҫлекен регионсен рейтингне пӗлтерчӗҫ. Экономика комитечӗн пуҫлӑхӗ Андрей Кутепов Чӑваш Ен пӗрремӗш вырӑнта пулнине каларӗ. Республикӑна килекен хушма нухрата тухӑҫлӑ усӑ курнипе палӑрса тӑратпӑр эпир. Программӑпа килӗшӳллӗн паракан укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсем тума каять. Пӗр ҫулталӑкра ҫӗршыв тата республика шайӗнче 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Регион аталанӑвӗн ятарлӑ программи хуласене кӑна мар, районсен экономикине те ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Сӑмахран, Патӑрьел районӗнче тата Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ятарлӑ агропарксем йӗркелени унти экономикӑна та, халӑх пурнӑҫне те ҫӗнӗ шая ҫӗклеме пулӑшмалла. Ҫавӑн пекех Шупашкар хулинче те тӗрлӗ пӗрлешӳсенче ҫӗнӗ цехсем, ҫӗнӗ заводсем, ҫӗнӗ проектсем хута кайса пымалла. Уйрӑмах Канашри проект пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хула экономикине аталантарма 700 миллион тенкӗ хывнӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал Канашри индустри паркӗ тата 9 пӗрлешӳпе пуянланнӑ. 140 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ унта. Часах тата 500 яхӑн пулмалла. Канашра пурӑнакансем кӑна мар, аякри ҫынсем те туртӑнма пуҫланӑ халӗ унталла. Аталану программипе килӗшӳллӗн 2024 ҫулччен Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ ытла килмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентство ертӳҫи Татьяна Макаркина асӑннӑ программа пархатарне хакланӑ май иртнӗ тапхӑрта 200 ытла услам ӗҫне укҫан тӗрев панине калать. Пулӑшупа усӑ куракансем халӗ тӗнче шайне те тухма пултарнӑ. Энерги пӗрлешӳ кӑларакан продукцие алӑ ӗҫӗ тумалли перчеткесене Раҫҫейри вуншар регионта тата ҫавӑн пекех Европӑри ҫӗршывсенче, Америкӑра та туянаҫҫӗ. Чикӗ леш енне тухни вара Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме пулӑшать. Тата темиҫе шут-хисеп те асӑнса хӑварар-ха. Иртнӗ ҫулта республикӑра промышленноҫ аталанӑвӗ 3% ӳснӗ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Аталану программине пурнӑҫа кӗртме ҫавӑн пекех строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх, ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, спорт министерствисем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Программӑн тӗп тӗллевӗ, паллах, ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Палӑртнине чӑнлӑха кӗртсен экономикӑра тата халӑх пурнӑҫӗнче ырӑ улшӑнусем чылай пулӗҫ. Ӗҫ укҫи хӑпармалла, чухӑнсен йышӗ чакмалла, ҫынсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем тата та ытларах пулса пымалла. Калӑпӑр, кашни ҫын пуҫне тивекен хушма инвестици енчен те 2018-мӗш ҫулта 2-3 ҫул каялла 34 пин тенкӗ ҫурӑ пулнӑ пулсан, малашне вӑл 42 пин тенкӗ яхӑн пулмалла. Тата уйрӑмах палӑртса хӑварас пулсан, кашни ҫынна тивекен уйӑхри вӑтам тумӑш, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Вӑл 2-3 ҫул каялла 18 пин, 19 пин пулнӑ пулсан, тепӗр 3 ҫултан вара 22 пин ҫурра ҫитмелле. Ӗҫсӗррисен шайӗ каларӑмӑр ӗнтӗ чакмалла. Пурӑнма юрӑхлӑ укҫаран пӗчӗкрех тупӑшлисен пайӗ, урӑхла каласан, чухӑнсен пайӗ ҫулсерен чакса пырса 18%-ран 2024 ҫул тӗлне ҫак программӑна пурнӑҫланӑ тӗле 16% ытларах кӑна пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров республикӑн ятарлӑ аталану программин кураторӗ пулнӑ май черетлӗ ҫулҫӳревре те Чӑваш Ен ертӳлӗхӗпе пӗрле программӑра палӑртнӑ ӗҫсем еплерех пурнӑҫланине пур енлӗн сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки пире тӗплӗнрех республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй пӗлтерчӗ. Денис Валентиновичпа уйрӑммӑн питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр ӗнтӗ специнвестконтракт пирки, ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки. Уйрӑммӑн пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ тата ҫак программӑсенчен ҫиелтен Минпромторг сӗнӗвӗпе килнӗ пулӑшусем пирки. Ку чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ Чӑваш Республики кӑҫал 68 ҫӗнӗ троллейбус илсе самаях халӑха валли общественнӑй транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӳме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 60 троллейбус Шупашкарта ҫӳрет паянхи кун, саккӑрӑшӗ Ҫӗн Шупашкарта. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсма калаҫса татӑлтӑмӑр. Денис Валентиновичпа ку ӗнтӗ ҫӗнӗ троллейбуссем те пулӗҫ тата тяговый подстанцисене те ҫӗнӗлетмелли шухӑшсене ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Хӗвел предприятине ӗҫленӗ чухне палӑртрӑмӑр, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен хӗвел предприятийӗн тата ытти Раҫҫей Федераци предприятийӗн паянхи кун тӗп чӑрмавӗ вӑл ҫак кремний органикӑран тӑвакан изделисем ҫукки. Ҫак изделине паян ытларах Китайран илеҫҫӗ, пӗтӗм Раҫҫей Федераци предприятийӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра Химпром территорийӗнче тума май пуррине палӑртса ҫак ӗҫе хӑвӑрттӑн пурнӑҫа кӗртмелли плансене ҫирӗплетсе ӗҫлеме пуҫласси пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫак ӗҫе эпир ҫак ҫитес уйӑхсенче йӗркелесе ҫӗнӗ ҫулччен самаях малалла утӑмсем тӑвасшӑн. Чӑваш Республикин экономикин Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ эрнекун иртрӗ. Унта Патӑрьелпе Елчӗк районӗсен экономикине аталантарассипе тата ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ларура тунӑ йышӑнусем ҫинчен тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Елчӗк районӗнче ӗҫ укҫи парассипе чӑрмав ҫук. Вӑтам шалу пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 4% ӳснӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакансем районта нумайланаҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 700-тен те каҫнӑ. Ҫавӑн пекех хӑйсене хӑйсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те пур. Чӑваш Республикин 2035-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн Елчӗк районӗнче 521 миллион ытла тенкӗлӗх ултӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Вӗсем ял хуҫалӑхӗпе, туризмпа ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫур ҫулта АСК Елчӗк пӗрлешӳре селекципе вӑрлӑх центрӗ хута кайнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗрен ӗҫ вырӑнӗсем. вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Социаллӑ экономика аталанӑвне ура хураканни, ӗҫлеме пултаракансем сахалланни тата ҫамрӑксем ялсенчен тухса кайни. Ҫурт тӑвакансем те сахал. Пӗлтӗр ҫулталӑкӗпе те 967 тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫакӑ республикӑри чи пӗчӗк кӑтарту. Патӑрьелсем вара ку енпе чӑрмав ҫук. Яш-кӗрӗм ялтах юлтӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче ял хуҫалӑхӗ те аван аталанать. Сӗт тата какай тирпейлекен цехсем вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӗт кооперативӗсем валли ятарлӑ лапамсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫитес 3 ҫулта агропромышленноҫ паркӗ хута каймалла. Унта 1 миллиард тенкӗ инвестици хывмалла. Паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулмалла. Ҫакӑ кӳршӗллӗ Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсем валли те ҫӗнӗ майсем уҫса памалла. Патӑрьел сали хӑй те аталанать. Кунти пур микрорайонта та ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпараҫҫӗ. Эппин, ял пуласлӑхӗ пурах. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Социаллӑ ыйтусене тимлекен усламҫӑсене малашне грантсем парса пулӑшӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинче кӑҫал 4 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. Нухрата тивӗҫес тесен усламҫӑсене конкурса хутшӑнмалла. Ятарлӑ реестра лекмелле. Ҫак йӗркене Чӑваш Ен правительствин черетлӗ ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Грант виҫи 100 000 тенкӗрен пуҫласа ҫур миллион тенкӗпе танлашать. Анчах усламҫӑсен ҫӗнӗ проект пурнӑҫлама хӑйсен укҫине те ҫавӑн чухлех хывмалла. Ҫакнашкал патшалӑх пулӑшӑвӗ пирӗн регионта халиччен пулман. Вӑл социаллӑ предпринимательствӑна аталантарма, нумай ачаллисемпе сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма майсем туса парӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн 10-мӗшӗччен ятарлӑ реестра кӗнӗ пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсем унпа усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫакнашкал предприятисен шучӗ республикӑра 28. Вӗсен пысӑк пайӗ халӑха медицина, вӗрентӳ, психологи, сывлӑха ҫирӗплетес енӗпе пулӑшса пырать. Ҫак эрнере республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче ҫумӑр ҫуни вырма кӑтартӑвӗсене кӑштах пӗчӗклетрӗ паллах. Хальлӗхе вара республикӑра 70 пин ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ ҫапнӑ. Канаш, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 500 пин гектартан та иртсе пырать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Чӑваш Енре 150 пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Ытларах пайӗ тулӑ. Кӑҫал тухӑҫ пит савӑнтарсах каймасть. Гектартан вӑтамран 21 центр тухса пырать хальлӗхе. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту вара 36 центрпа танлашнӑ. Ҫӗмӗрлесен тухӑҫӗ тата та пӗчӗкрех, вӑтам кӑтарту 14 центр ҫеҫ. Елчӗксем ҫӗрулми те кӑлараҫҫӗ. Ир пулакан иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе пӗр гектар ҫинче 22 тонна пухса илнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра ҫӗрулми кӑларма пуҫламан та пулнӑ-ха. Сӗтпе ытлашши тупӑш тума ҫук пулин те ял ҫыннине ку укҫа аванах йӑпатать. Кунсерен вуншар литр парсан калӑпӑр 18 тенкӗпе уйӑхне пӗр 5400 тенкӗ таран илме пулать. Ҫапах та лавккара пылак шыв 40 тенкӗ тӑнӑ чухне илемлӗ хуплашкаллӑ сӗт вара 50 тенкӗрен пуҫланать пулсан, паллах, ӗне тытакансене ку хаксем тивӗҫтерсех каймаҫҫӗ. Тӑкакӗ нумай, тет ял халӑхӗ. Етӗрне районӗнчи Палтай салинче Сергей Сапожникова сӗт параҫҫӗ. Ытти усламҫӑ пулманнипе вӑл сӗт хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарса тӑрать теҫҫӗ ҫынсем. Ку тӑрӑхри 5 ялтан пухнӑ тонна ҫурӑ сӗте Хӗрлӗ Чутай районӗнчи сӗт йышӑнакан тата сивӗтекен цеха ӑсатаҫҫӗ иккен. Пӗр ӗне ман. Халь ҫулла 15 парап, халь данный вӑхӑтра малтан ытларах парсаччӗ. Халь чакараҫ уже все. Сӗт хакӗ мӗн чухлӗ? Сӗт 17. Конечно, пирогу кулянтарать. Эпир сӗт укҫипе анчах пурӑнатпӑр. Хӑҫан сӗт укҫи кӗтетпӗр. Сӗт укҫипе каятпӑр та магазина сразу пӗттӗр те вӑл пирӗн. Пӗр икӗ раз кайса килмелле. Ватӑсем ватӑлаҫ, ҫамрӑксем тытасшӑн мар. Усси сахалрах теҫ. Тепӗр 10 ҫултан ялӗнче те нисам юлмасть уже, эпир уже тытими, ну, ватӑла. Тыррисем та хаклӑ. Галина Хмелева 60 гектар ҫӗр ҫинче выльӑхсем валли курӑк ӳстерет. Пӗр хут ҫулма ҫеҫ 12 000 тенкӗ кирлӗ. Ӑна вара 3 хут ҫулмалла тет. Ӗне чуптарма та фермер патне кайсан 2 000 тенкӗне яхӑн кӑларса тыттармалла. Нумай выльӑх усрамашкӑн пин мӗнле эпир шутлатпӑр. Ҫӑкӑрпала танӑ пулмалла сӗт. Ҫӑкӑрпа танӑ пулсассӑн ӗне усракансем та ытларах пулаҫ. Эп икӗ ӗне усрап. Халь ҫак вӑхӑтра пӗр ӗне пурласа та пӗр ӗне ӗне анчах 20 литр парап. Районти ветеринари станцийӗн мобильлӗ ушкӑнӗ ялсене тухса ҫӳрени никама та тӗлӗнтермест. Сӗт пахалӑхне ҫынсен уйӑхсерен тӗрӗслеттерсе тӑмалла. Унсӑрӑн ӑна усламҫӑн та йышӑнма юрамасть. Уйӑхра пӗрре ял тӑрӑх кӑларса питӗ тӑкаклӑ вӑл пирӗншӗн. Кашни группӑна машинӑпа снабжать тумалла. Специалистсене ирех тӑратмалла. А специалистсен хӑйсен килӗнче тоже выльӑхӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак лаборатори анализӗсене ӗҫре ядрин тума тӑрӑшатпӑр. Ҫын 500 литр таран уйӑхне парать пулсан справка хакӗ 178 тенкӗ. Если 500 килограмм ытларах парать пулсан хакӗ вара, справка хакӗ вара 202 тенкӗ. Районти ветлабораторире специалистсем 68 анализ таран илме пултараҫҫӗ. 3 минутран йӑлтах сӗт пахалӑхӗ ҫинчен пӗлме пулать. Ҫапах та ирсерен лаборатори ҫыннисем ял тӑрӑх ҫӳрени питӗ тухӑҫсӑр. Пирӗн умра вӗсем 4 ҫыннӑн ӗне сӗтне тӗрӗслесе ӗлкӗрчӗҫ. Сӗте «Клевер» 2 аппаратурӑпа тӗрӗслеҫҫӗ. 4,1, белок 3,5. 4,1 где? 4,1. Кашнинче 4 ытла пулатчӗ. Калӑпсан 4 тесе тухтӑр. Кашнинчех ҫапла пулатчӗ. Жирность лайӑх вӑл. Лайӑх, ҫу вӑхӑтӗнче тем более лайӑх. Республикӑра Шӑмӑршӑра 27, Ҫӗмӗрлере 22 тенкӗпе сӗт пухаҫҫӗ. Чӑваш Енре ку кӑтарту чи пысӑккисем шутланаҫҫӗ. Чи йӳн хак Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районсенче 16 тенкӗ пӗр литршӑн тӳлеҫҫӗ усламҫӑсем. Вӑтам кӑтарту вара 18 тенкӗ. Сӗт хакӗ пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 3-4 тенкӗ ӳснӗ. Вунӑ ҫулта Чӑваш Енре ҫӗрулми лаптӑкӗ 30% ытла чакнӑ иккен. Ҫакӑ юлашки ял хуҫалӑх ҫыравӗн пӗтӗмлетӗвӗччӗ. Вӑл 2016 ҫулта пулнӑччӗ. Пӗтӗмпе вара вунӑ ҫулта пӗрре иртет ҫакнашкал ҫырав. Анчах та ҫак тапхӑрта лару-тӑру самай улшӑнма пултарать-ҫке. Ҫавӑнпа та тӗп ҫырав хушшинче микроҫырав ирттерме йышӑннӑ. Вӑл кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Ҫыравҫӑсем ҫитес эрнерен ял хуҫалӑх предприятийӗсене, фермер хуҫалӑхӗсене тата выльӑх-чӗрлӗх тытакан е ҫӗр тытакан кил-ҫуртсене ҫитӗҫ. Ҫыравра кашни хуҫалӑха ҫитме палӑртнӑ пулсан, микроҫырав вӑхӑтӗнче вара вӗсен 30% ҫеҫ пырса тивет. Пӗтӗмлетӳсем вара ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсеренех 70 ытла ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине калаҫҫӗ тухтӑрсем. Чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслет, паллах, вакцинаци. Куҫса ҫӳрекен мобильлӗ ушкӑнсем районсене тухаҫҫӗ, анчах та сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ хальлӗхе пысӑках мар иккен. Ҫавна май район администраци пуҫлӑхӗсен ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ эрнекун Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче. Унтан манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Кӑшӑллӑ вирус штаммӗсем ҫӗнелсе пынӑран унччен чирлесе ирттернисене те, антитела пуррисене те амак ерме пултарать. Инфекцирен вакцина кӑна хӳтӗлет. Паян республикӑра 4 тӗрлӗ вакцина пур. Сыхлӑх эмелне 56 вырӑнта яма пулать. Унсӑр пуҫне 60 мобильлӗ ушкӑн кунсерен тӗрлӗ вырӑна ҫитет. Республикӑра хальлӗхе пурӗ 24 300 ытла ҫынна вакцинациленӗ. Палӑртнӑ кӑтартуран ку 41%-па танлашать. Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Етӗрне хулисенче, Вӑрмарпа Элӗк районӗсенче вакцинаци ирттерессипе юлса пыраҫҫӗ. Ҫитес уйӑхра вара Улатӑрта, Канашра хула кунӗсем иртмелле. Лару-тӑрӑва шута илсе уяв пирки шутламалла та мар терӗҫ ларура. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Куславккапа Патӑрьел районӗсем вара вакцинаци тӑвассипе малта пыракансен шутӗнче. Тепӗр самант юлашки вӑхӑтра 18-29 ҫулхисем ытларах чирлеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫакнашкаллисен шучӗ 29% ӳснӗ. Ҫавӑнпа та каҫхи клубсене, апатлану вырӑнӗсене уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе еплерех усӑ курнине автобус-троллейбусра ҫеҫ мар, таксисенче те тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Йӗркене пӑсакансен вара штраф тӳлемелле пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редьков. Раҫҫей Федерацийӗн правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене хушма 41 миллион тенкӗ укҫа килнӗ. Ҫак нухрата ял территорийӗсене комплекслӑ аталантарма яраҫҫӗ. Тӗрев укҫин пӗр пайне автобус туянма ярӗҫ. Патӑрьел районӗнчи «Паттӑр» комплексри ача-пӑча спорт шкулӗ тата Пӑрачкаври культура керменӗ валли. Ҫавӑн пекех федераци укҫипе Вӑрмар тата Канаш районӗсенчи ялсенчи культура ҫурчӗсене тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Пулӑшу укҫипе Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче газ ыйтӑвне татса парӗҫ. Ултӑ проектпа та ҫывӑх вӑхӑтра хаклашу ирттермелле. Ӗҫсене вара ҫулталӑк вӗҫлениччен йӑлтах пурнӑҫламалла. Ҫулленех Раҫҫейри чи ӑста суха тӑвакана палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑрту Крым Республикинче иртмелле. Куславкка районӗнчи Петр Гаврилов чемпионата 3-мӗш ҫул хутшӑнӗ. 30 ҫул ытла тимӗр утпа чупать вӑл. Ҫӗр ӗҫӗн тата техника ӑстипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Трактор иртмессерен касӑ хыҫҫӑн касӑ юлать. Район, республика шайӗнчи механизаторсен конкурсӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ Петр Гаврилов ҫӗр сухалассин вӑрттӑнлӑхне пӗлет. Конкурс хӑйне евӗрлӗхне те чухлать. Трактор тата суха пуҫ параҫҫӗ. Малалла вара сканворд шутланӑ чухнехи пек ӗҫлемелле. Конкурс йӗркипе паллаштарать вӑл. Суха пуҫне ятарласа ҫакӑн пек соревновани валли туса кӑларнӑ. Икӗ корпуслӑ ҫаврӑнакан суха пуҫсем. Темиҫе тӗрлӗн регулировать тума пулать. Тӑрӑнӑшне, сарлакӑшне, сарлакӑш мӗн чухлӗ илме пулать. Ҫавсене сухаланӑ вӑхӑтра алпа ҫеҫ мар, пуҫпа та ӗҫлеме лекет. Шутлан, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ илсе сухаламалла, мӗнле сухаламалла. Сухаламасӑр ан юлтӑр тесе, сухалани ҫине кӗрсе каяс мар тесе кашни сантиметрне шутласа сухалама лекет ҫавӑнта. Раҫҫейри 50 регионтан ку тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунине палӑртнӑ. 20 ытларахӑшӗ заявкӑсем тӑратнӑ та. Петр Гаврилов унта ҫӗнтерес тӗллевпе каять. Халӗ пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах иртнӗ ҫулхи конкурссен видеоне пӑхать. Кам мӗнле ӗҫленине тишкерсе тупӑшу мелне хатӗрлет. Хӑйӗн ывӑлне те суха ӗҫне хӑнӑхтарать. Алексей ӑна килте ҫеҫ мар, уйра та нумай пулӑшать. Пӗр атте тракторпа уйра ӗҫленине курсан питӗ килӗшсе карӗ та, ун вара ӑна кура хам та интерес кӗрсе карӗ та. Шкулта вӗренмелле пулман пулсан Петр Иванович ывӑлне те авӑн уйӑхӗнче иртекен суха тӑвакансен конкурсне илсе кайӑттӑм тет. Анчах хальлӗхе вӗренӳ малта. Ҫулсем иртсен Гавриловсен кӗҫӗнни пӗрех хӑйӗн вӑйне сухаҫсен чемпионатӗнче тӗрӗслеме ӗмӗтленет. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗ. Ку эрнере суйлав кампанийӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Депутат пулас текенсем тӗп суйлав комиссине сасӑлава хутшӑнма ирӗк ыйтса кирлӗ хутсем илсе ҫитерчӗҫ. Миҫе кандидат, хӑш партисем хутшӑнӗҫ кӑҫалхи сасӑлава? Тӗп суйлав комиссийӗ хӑҫан татса парӗ ҫак ыйтӑва? Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене манӑн ӗҫтеш Снежана Тимофеева уҫӑмлатать. Эрнекун тӗп суйлав комиссийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӗрес текен кандидатсенчен юлашки кун документсем йышӑнчӗ. Ҫапла вара суйлава хутшӑнассине пӗлтернӗ 10 партирен пиллӗккӗшӗ тивӗҫлӗ хутсем тӑратма ӗлкӗрнӗ. ЛДПР, Пенсионерсен партийӗ, КПРФ, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей. Вӗсен халӑх шаннине ҫирӗплетсе ҫынсем алӑ пуснине пуҫтарма кирлӗ мар. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн тенкелне йышӑнас текенсем пурӗ 627 ҫын. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ пӗр-пӗр партире тӑракансем мар, хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнас текенсем. Аса илтеретпӗр, Патшалӑх Канашне пурӗ 44 депутат суйламалла. Вӗсенчен 22-шӗ партисем сӗнекен списоксемпе пулӗҫ, тепӗр ҫурри вара пӗр мандатлӑ округсенчен суйланмалла. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи чухлӗ кандидат халиччен пулман. Эппин, суйлав та конкурентлӑ иртӗ. Халӑх шанӑҫне те хастаррисем тивӗҫӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсен те кирлӗ хутсене пуҫтарса тӗп суйлав комиссине ҫитермелле. Ҫакна тума вӗсен тата виҫӗ ӗҫ кунӗ пур-ха. Документсене ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе Чӑваш Енрен Мускава каяс текен 21 кандидат тӗп суйлав комиссине хутсем тӑратнӑ. Сӑмах пӗр мандатлӑ округсем пирки пырать. Вӗсем вара пурӗ те иккӗ кӑна. Урӑхла каласан, пӗр вырӑншӑн 10 ҫын ытла кӗрешет. Мӗнпур кандидатӑн докуменчӗсене тата ӗҫ-хӗлне тӗплӗн тишкерсе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн 10 кун хушшинче регистрациленнӗ ҫынсен списокне хатӗрлемелле. Ун хыҫҫӑн вара пӗр уйӑх агитаци тапхӑрӗ пулӗ. Кандидатсемпе партисем хӑйсен программипе, тӗллевӗсемпе пичет кӑларӑмӗсенче, телекуравпа радиоэфирӗсенче суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса тата ытти меслетсемпе паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та кашни парти программипе, кашни кандидат сӗнекен шухӑш-тӗллевпе тӗплӗн паллашма палӑртать. Кун пирки вӑл эрнекун Чӑваш Республикин Общество палатин пайташӗсемпе тӗл пулсан каларӗ. Ларура сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫне йӗркелесси, суйлав умӗнхи тапхӑрта тата сасӑлав кунӗсенче саккун йӗркине пӑхӑннине тӗрӗслеме халӑх хастарӗсене хутшӑнтарасси пирки сӑмах пулчӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлас хӑрушлӑх пуррине шута илсе кӑҫалхи сасӑлав 3 кун пырӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш тата 19-мӗшӗсенче. Эрне кӑларӑм валли Снежана Тимофеева. Ҫапла суйлав уҫҫӑн та ирӗклӗ иртмелле. Сасӑлава килекенсене никам та нимӗн те чӑрмантармалла мар. Кӑтартусем те никама та иккӗлентерме тивӗҫлӗ мар. Ҫак тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗ тата общество сӑнавҫӑсен штабӗ килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ хута Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова тата общество сӑнавҫисен штабӗн ертӳҫи Александр Белов алӑ пусрӗҫ. Халӑх сӑнавҫисен штабӗ ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ. Кӑҫалхи сасӑлав тӗлне республикӑра 2200 сӑнавҫӑ хатӗрлеме пултарнӑ. Ку килӗшӳ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партири паянхи кӑмӑл-туйӑма сӑнлать. Общество сӑнавҫисем иртнӗ суйлавра хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ытти политика общество пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир пурте суйлава уҫӑ тата таса ирттерсе ярасшӑн. Общество сӑнавҫисен штабӗнче суйлав иртнӗ тапхӑрта пур енлӗн те тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ. Сӑнавҫӑсем хуласенче кӑна мар, аякри ялсенче те пулӗҫ. Ултӑ политика партийӗ, ҫавӑн пекех икӗ парламент тата 15 коммерцилле мар пӗрлешӳ ҫак килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Сасӑлав участокӗсенче общество палатин, партисен, хӑйсен кандидатурине тӑратнӑ уйрӑм ҫынсен сӑнавҫисем пулӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – тупӑшасси мар, пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлесси. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Олег Николаев хушӑвӗпе кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн кунне паллӑ турӗҫ. 1995-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Енӗн тӗп суйлав комиссийӗн пирвайхи ларӑвӗ иртнӗ. Шӑпах ҫак куна ҫирӗплетнӗ те уяв тесе. Паян Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗсенче 9000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсем, вӗрентекенсем, юристсем, спортсменсемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата ытти те. Ҫак уяв кӑҫал кӑна йӗркеленӗ. Ман шутпа, суйлав вӑхӑтӗнче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем тӑрӑшуллӑ ҫынсем. Суйлав ирттересси ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑхсем тухсах тӑраҫҫӗ, саккунсем те йӑмашсах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене саламланӑ май эсир тӑрӑшса ӗҫленинчен суйлав мӗнле иртесси, апла пулсан республика пуласлӑхӗ унта ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхӗ килнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗсем ӑнӑҫлӑ иртесси иккӗлентермест терӗ вӑл. Суйлав комиссийӗсенче чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 11 наци проектне кӗрекен 46 программӑна пурнӑҫламалла. 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ ҫак тӗллевпе. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне палӑртнин 32 процентне усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр регион проекчӗсенче вара йывӑрлӑхсем те пур иккен. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлӗ енӗпе тимлекен канаш ларӑвӗнче каларӗҫ. Кӑҫал республикӑра пурӑнма юрӑхсӑр икӗ ҫуртран 70 ҫынна хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа Ҫӗмӗрлере нумай хваттерлӗ ҫурт тума тытӑннӑ. Раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӑна хута ямалла. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ регион проекчӗпе килӗшӳллӗн 34 общество вырӑнне юсаса ҫӗнетме планланӑ. Улатӑрпа Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче юсав ӗҫӗсене Раҫҫейри тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ проектпа пуҫарнӑ объектсенчи хӑш-пӗр ӗҫсем графикран юлса пыраҫҫӗ. Ку ӗҫлекен ҫынсен йышӗ техника шучӗ те кирлинчен сахалрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май ӗҫсен хӑвӑртлӑхӗ те тивӗҫтермест. Регионта наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине ҫутатакан ятарлӑ портал ӗҫлет. Анчах та унти хыпара тӑтӑшах ҫӗнетсе тӑманни паллӑ пулнӑ. Ҫавна май ку енӗпе тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи шыв тасатакан тытӑм, Хӗрлӗ Чутайри футбол уйӗ. Ҫак районсенче тӑвакан пӗлтерӗшлӗ объектсене ҫак эрнере республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансене ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарнӑ. Ӗҫлекен тытӑм ҫулсем иртнӗ май кивелсе ҫитнӗ. Ҫавна май хальхи йышши ҫӗнӗ тасату сооруженине тӑвас ыйту ҫивӗчленсе пынӑ. Станцие тума тӗрлӗ шайри бюджетран 222 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ тытӑмӑн талӑкри хӑвачӗ 750 кубометрпа танлашмалла. Проектпа смета докуменчӗсене тепӗр хут пӑхса тухмалла пулнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ыйтусем чӑн малтанах пирӗн эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе шывпа тивӗҫтерес тата шыва ӗнтӗ тасатса кайран экологине пӑсас мар тесе йӗркелес ӗҫе пӗр майпа туни пирки, ҫак ӗҫе пӗр институт урлӑ тӑвасси пирки ятарлӑ концепцине ҫирӗплетни пирки пулса тухрӗ. Ҫакнашкал кӑлтӑксем ан пулччӑр тесен малашне тасату сооруженийӗсене пӗр йышши проектсене тӗпе хурса тӑвассине каларӗ Олег Николаев. Пӑрачкаври тасату тытӑмне вара подряд организацийӗ малтан палӑртнӑ пекех раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтерме шантарать. Инҫетри тӑвансемпе калаҫмалла-и, тухтӑр патне ҫырӑнмалла е пӗр-пӗр япала туянмалла. 21-мӗш ӗмӗрте ҫак тата ытти ӗҫе килтенех пурнӑҫлама пахалӑхлӑ ҫыхӑнупа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пулӑшӗ. Ял ҫыннисем те хуларисемпе пӗр тан ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курасшӑн. Ҫавна май вӗсем пурӑнакан вырӑнсенче специалистсем ҫыхӑну станцийӗсем лартма палӑртаҫҫӗ. Анчах пурне те юрама май ҫук ҫав. Халӑхӑн пӑлханӑвӗпе тавлашулӑхне сирме Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Кристина Майнина специалистсемпе пӗрле Патӑрьел районне ҫула тухрӗ. Ҫамрӑксемпе аслисен хирӗҫтӑрӑвне вырӑссен классикӗн Иван Тургеневӑн «Ашшӗсемпе ачисем» хайлавӗнче ҫеҫ мар, Нӑрваш Шӑхалӗнче те курма пулать. Пӗрисем лайӑх ҫыхӑнупа интернетшӑн кар тӑрса ҫыхӑну станцийӗ ларттарасшӑн пулсан, теприсем ӗлӗкхиллех пурӑнма хатӗр. Тӗрӗссипе каласан, ҫыхӑну пирӗн чат чаплах мар. Эпир киносем ҫавӑн пекех лайӑх уҫса кураймӑпӑр. Пирӗн связь хулари пекех мар ӗнтӗ, чӑнах та. Ну, пирӗн лайӑхрах тӑвас килет, эпир ҫамрӑксем, пирӗн ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӗсем телефонран та тухмаҫҫӗ халь. Хамӑр та телефон ӑшӗнче эпир халь ӗҫлетпӗр, ҫыратпӑр, пуринпе те калаҫатпӑр, пире кирлех. Халь уроксем те интернетра ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ нумай интернетра тоже. Ҫавӑнпа кирлӗ те пӗр-пӗр хамӑр ҫаммӑнсем те, ҫамрӑкрах ҫынсем ну, лартма лартнӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн, лартсан лайӑх тетпӗр. Аслисен пӑлханӑвӗ хӑрушлӑхпа ҫыхӑннӑ. Станци пирӗн сывлӑха сиен кӳрет. Ӑна уй-хире лартсан лайӑхрах теҫҫӗ вӗсем. Анчах специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫыхӑну станцине кирек хӑш лапама та лартма юрамасть. Ӑна валли шутласа, тӗрӗслесе ятарлӑ вырӑн суйласа илеҫҫӗ. Вӑл хӑрушӑ пулманнине, сывлӑха сиен кӳменнине специалистсем темиҫе тӗслӗхпе те ҫирӗплетрӗҫ. Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче те ҫакнашкал лару-тӑру. Именно пирӗн яла эсир килсе ҫак варрине лартасшӑн. Мӗнле-ха вӑл? 100 ҫын 100 шухӑш теҫҫӗ халӑхра. Тӗлпулура кашниех пӑшӑрхантаракан ыйтӑвне хурав тупма пултарчӗ. Пӗрисем иккӗленӗвне хӑйсенчех хӑварчӗҫ пулин те, теприсем специалистсен ӑнлантарӑвне ӑша хывнӑ. Ман шухӑшпа, конечно, ӑна тумаллах, кирлӗ вӑл. Чӑваш вӑл пирӗн паянхи пурӑнма мар, атьсем валли те пултӑр. Хальхи вӑхӑтра нумайӑшӗ тӗрлӗ тетелпе мессенджерти ҫыхӑнӑва кӑмӑллать. Вӗсемпе тӑтӑшах усӑ куракан йышланса пынипе ял-хуласенче интернет хӑвӑртлӑхӗ чакма пултарать. 21-мӗш ӗмӗрте вара ҫыхӑнусӑр пурӑнма май ҫук. Хушма ҫыхӑну станцийӗсем хӑнӑхнӑ пулӑшу ӗҫӗсен пахалӑхне япӑхлатас мар тесе вӗсене аталантарма кирлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Кристина Майнина. Ҫыхӑну пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе ытти районсенче те хушма хатӗрсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Патӑрьел районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Раҫҫейри ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхне тӳлевсӗрех кил карти патне ҫитермелле. Чӑваш Ен асӑннӑ программӑна пурнӑҫлакан 15 пирвайхи регион йышне кӗнӗ. Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Чӑваш Ене илес пулсан заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ программӑна сахалтан та 7000 кил-ҫурт хутшӑнмалла. Хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе парӗҫ пулсан ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудовани туянасси те кӗрет. Улатӑр хулинчи Менделеев урамӗнчи уйрӑм хуҫалӑхра Вера Махрова иккӗмӗш ҫул пурӑнать. Газ ырлӑхӗпе кунсерен усӑ курать кинемей. Газне пирӗн урамран хӑйсен мӗнпе бесплатно турӗҫ. Ну, внутридомовойне пӳртешне ӗнтӗ хамӑр тунӑ. Питӗ ӑшӑ, лайӑх. Шыв та пур, душевой кабинӗ те пур килте. Газпа питӗ лайӑх. Ир тӑран ӑшӑ, каҫ выртан ӑшӑ. Анчах та кунашкал лару-тӑру пур ҫӗрте те мар. Улатӑрти симӗс салара пурӑнакансем 2015-мӗш ҫултанпа кӑвак ҫулӑмсӑр пурӑнаҫҫӗ. Юнашар урамра газ пур, пирӗн вара вут хутмалла теҫҫӗ вӗсем. Газпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама муниципалитетсенче ятарлӑ штабсем тума палӑртнӑ. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. 2022-мӗш ҫулччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ регионта. Ҫӗрле хула ҫывӑрмасть, ҫӗрле хула ҫӗнелет. Ҫак сӑмахсене ҫул-йӗр ҫинче тӑрӑшакансен ӗҫӗ те ҫирӗплетет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал Шупашкарти 10 вырӑнти ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Ҫӗрлехи сменӑра Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йӗркене кӗчӗ. Рабочисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӗнӗ асфальт илемне сӑнарӗ. Водительсем те, пассажирсем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та вӑл хӑтлӑ та юсавлӑ пултӑр тесен рабочисен кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшма тивет. Халӗ, сӑмахран, ҫӗрле 11 сехет. Пӗр сехет хушшинче рабочисем 200 тонна яхӑн бетона ӗҫе кӗртрӗҫ. Каҫхи 10 сехетрен пуҫласа ирхине 6-ччен. Ҫак вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелли ӗҫ чылай. Ҫулӑн сулахай енне асфальт хурса пичет ҫуртӗнчи тӑкӑрлӑк таранах ҫитмелле. Лаптӑк 55 пин тӑваткал метрпа танлашать, тӑршшӗ вара 2 ҫухрӑм. Кунта кӑнтӑрлахи вӑхӑтра халӑх питӗ нумай ҫӳрет. Ҫуран ҫӳрекенсем те питӗ нумай. Ҫӑмӑл машинсем те, пысӑк машинсем те, троллейбуссем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутларӑмӑр та, только ҫӗрлехи вӑхӑтра кӑна асфальт хывма юрать ҫакӑнта. Пурте ӑнланаҫҫӗ, хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек лайӑх ҫулсем тунине курсан вӗсем наоборот хисеплесе пырса калаҫаҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йывӑр объектсенчен пӗри. Кун каҫа нумай транспорт иртсе ҫӳренӗрен кунта кӑлтӑксем пулнах. Патшалӑх стандартне пӑхӑнса ӗҫченсем бордюрсен пӗр пайне те улӑштарнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал 10 ҫӗрти лаптӑка юсаса ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмӗшле 9 ҫухрӑмпа танлашать. Ун валли тӗрлӗ хыснаран 500 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Патшалӑхӑн ҫул-йӗр инспекцийӗ тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттерет. Ҫитес уйӑхра вӗсем ҫак йӗркепе пулӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш Енре автобуссене тӗплӗн тӗрӗслӗҫ. 13-мӗшӗнче ҫуран ҫӳрекенсен ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнӗсем патӗнче хурал тӑрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче автошкулсен вӗрентӳ техникине тимлӗх уйӑрӗҫ. 20-мӗшӗнче хӑрушсӑрлӑх пиҫиххисене ҫыхнипе ҫыхманнине тӗрӗслӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн йӑлана кӗркене тӑрӑх ачасене автомашинӑра мӗнле майпа илсе ҫӳренине тӗрӗслӗҫ инспекторсем. Ятарлӑ ларкӑчсем пуррипе ҫуккине, ачасене хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫаклатнине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Саккун саламачӗ мӗн чухлӗ явӑнсан та хӗрарӑма 150 хутчен ҫапса тапса вӗлернӗ ҫынна пурпӗрех ирӗкрен хӑтармалла. 12 ҫул кирпӗч шутлама ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатрӗҫ Хӗрлӗ Чутайри 39 ҫулхи арҫынна. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче вӑл хӑйӗн малтанхи савнине хӗнесе вӗлернӗ. Ҫуралнӑ кунпа хӗрес парнеленӗ хӗрарӑм мӗнпе айӑпа кӗнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ суд залӗнче тишкерчӗ. 39 ҫулти арҫын хӑйӗн ҫуралнӑ кунне ӗлӗкхи чун варлипе пӗрле юлташӗн хваттерӗнче уявлама шухӑшланӑ. Икӗ ача амӑшӗ пепкисене кукамӑшӗ патӗнче хӑварса ҫуралнӑ куна парнепех кайнӑ. Мӑй ҫакки хӗрес йӑтса килнӗ. Кӗвӗҫекен арҫын лавккана кӗрсе тавар туяннӑ та ӗҫме-ҫиме пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ хваттере кӗнӗ. Кил хуҫине ӗҫсе ӳсӗртнӗ. Унтан, следстви палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрарӑма хӗнесе салтӑнтарса коридора кӑларса пӑрахнӑ. Мы ничего не видели. Мӗн пулнине нимӗн те курман. Манӑн арӑм ӗҫсе ӳсӗрӗлнӗ, тӑрайми выртать. Сӑмсинчен юн кайнӑ. Манӑн ята ярать. Эпӗ ӑна кӗртсе вырттаратӑп. Эсир кунта ан хутшӑнӑр, тесе каларӗ. Унтан хваттере тепӗр хӗрарӑм килсе кӗнӗ. Вӑл юлташӗнчен мӗншӗн питӗ юнлӑ тесе ыйтнӑ. Арҫын ӑна хӑмла ҫырли варени ҫисе питне вараланӑ, пире ан чӑрмантар тенӗ. Ҫаппа-ҫарамас выртакан хӗрарӑм ҫинчен. Килнӗ хӗрарӑм тухса кайнӑ. Арҫын хӑйӗн ӗҫне малалла тӑснӑ. Вӑйран кайнӑ хӗрарӑма малалла ҫапса хӗненӗ. Следстви 150 ытла суран тупса палӑртнӑ унӑн кӗлетки ҫинче. Кунпа кӑна ҫырлахман арҫын. Юнпа пӗвеннӗ сӑнӳкерчӗке социаллӑ тетеле кӑларнӑ. Сӑнӳкерчӗк айне хӗрарӑм ятӗнчен «Эпӗ вилтӗм, сывӑ пулӑр» тесе ҫырнӑ. Вара нимӗн пулман пекех лавккана тухса кайнӑ. Хӗрарӑмӑн аппӑшне шӑнкӑравласа йӑмӑкна япӑх пулчӗ, ҫавӑнпа васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнме хушнӑ. Суд залӗнче ҫын вӗлерекен малтан хӑйӗн айӑпне йышӑнчӗ, кайран ун пек йӗркесӗрлӗхе туман терӗ. Суд йышӑнӑвӗпе килӗшмен, апелляцие парасшӑн. Вӗсен ку ӗҫе пурнӑҫлама 10 кун пур. Ман патра пурӑнса, хӗрачи пинче пурӑнса, кролик пусса ашсан та ҫитарчӗ амӑшсене. Халь ылханса ларать. Петров что каланӑ, Андриян невиновен тесе. Хӗрлӗ Чутай районӗн прокурорӗ Альберт Петров кӳршисем ҫын нушине ҫывӑха илменни курӑнать тет. Пӑтӑрмаха куракансем ҫийӗнчех кирлӗ ҫӗре пӗлтернӗ пулсан, тен, айӑпсӑр хӗрарӑмӑн, икӗ ача амӑшӗн пурнӑҫне ҫӑлма та пулатчӗ. Раҫҫей судӗнче ҫынлӑх туйӑмне мала хурасси тӗпре. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗнче нуша куракана вилӗм авӑрӗнчен ҫӑлӑнма пулӑшманшӑн 3 ҫула ирӗкрен хӑтарма та пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Павел Ракитин. Эпӗ Енӗш Нӑрваш ялне юрататӑп стелла тата ҫутатакан фонтан. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашри культура ҫуртӗнчи лапамра асӑннӑ объектсен тӗп вырӑн йышӑнӗҫ. Илеме хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектпа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков ҫитсе килчӗ. Шӑрӑх кунсем хыҫҫӑн ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗшӗн, паллах, пысӑк савӑнӑҫ. Строительство тытӑмӗнче апла калама ҫук. Ҫумӑр ҫуни Енӗш Нӑрвашри культура ҫурчӗ умӗнчи лапамра паянхи куна вӑхӑтлӑха строительство ӗҫӗсене чарса лартрӗ. Лапама хӑтлӑх кӗртме ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Хальлӗхе йӗри-тавра карта тытнӑ, брусчатка хума никӗсне хатӗрленӗ, хунарсемпе фонтан патне электропралуксем туртнӑ. Халӗ тротуар никӗсне хураҫҫӗ тата фонтан вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ. Ку проектӑн шучӗ 2 миллион та 850 000 тенкӗ федераци шутӗнчен наци проекчӗпе килӗшӳллӗн. Малтан кунта пулнӑ хӳме пулман, йывӑҫсем ларнӑ, ӗнесем ыртса ҫӳренӗ. Халь ӗнтӗ кунта питӗ хӑтлӑ канмалли вырӑн пулать. Хула илемӗ ялсене те ҫитни питӗ кӑмӑллӑ эпир, ял ҫыннисем. Хулари пекех ялсенче те фонтан пулӗ кунта. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем, ватти-вӗтти те ҫакӑнта кану вырӑнне килсе хӑйӗн чунӗсене лӑплантарни питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатпӑр. Тата культура ҫурчӗ ҫумӗн патӗнчех тунӑ та ҫак ӗнтӗ ҫак илеме. Кунта малашне ӗнтӗ концертсем те ҫапла, вырӑнти урамри концертсем те, тӗрлӗрен мероприятисем те иртеҫҫӗ пулӗ тетпӗр ӗнтӗ. Лапамра саксем, каяш пӑрахмалли савӑтсем, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Кунтах чечексем, тӗмсем лартӗҫ. Ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Ӗҫ вӑл ҫынна илем кӳрет тесе ахальтен каламан ваттисем. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ниме йӑлине пӑхӑнса халӑхпа пӗрле кар тӑрса кирек епле калӑпӑшлӑ ӗҫе те пурнӑҫлама пултарнӑ. Ытларах чухне ҫӗнӗ пӳрт тунӑ чухне ял ҫыннисем, тус-тӑвансем тата ялта пурӑнакан ытти йӑхташсем пӗрле пухӑннӑ. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче вара ниме йӑлине пӑхӑнса сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кунта халӑхпа кар тӑрса Турӑ ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Маргарита Мельникова корреспондент каласа кӑтартать кун пирки. Ырашпулӑх ялӗнче чиркӳ пулнӑ, анчах та вӑл 1930-мӗш ҫулсенче ҫунса кайнӑ. Унтанпа тӗн уявӗсене паллӑ тума ял халӑхӗ кӳршӗ саласене ҫул тытнӑ. Геннадий Максимов пуҫарӑвӗпе вара малтан пулнӑ вырӑнтах чиркӳ хӑпартма пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗ пухма та, калӑпӑшлӑ ӗҫсене пурнӑҫлама та ял халӑхӗ кар тӑнӑ. В 16 году. Ку ҫак вырӑнӗнче фундамент ятӑмӑр, халӑхсемпе сӑмахларӑмӑр, все, мӗнне пуҫтарӑнса, мӗнне и фундамент ятӑмӑр. Вара 17 мӗнне 17-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр. Ну, куна хӑпартма потихоньку. Сруб илтӗмӗр, пӗтӗмпе халӑх пуҫтарса, ну, молодежь, самое главное, молодежь кунта мӗн, нумай ӗҫлесе. Плотницкий ӗҫсене пӗлеҫҫӗ. Кунта хам пӗр пӗччен мӗн тӑва пек, ним те тӑваймасть. Только вот халӑх килет, хальччен вӑл ниме пулнӑ. Ниме тесе, халь ӗнтӗ ун пек ятсем мӗн тума, мӗн ҫамрӑксем манса кая пуҫларӗҫ, но эп ӑна астӑвап ун пек япаласене. Халь те паян та эпир ҫак чирӗке туса пӗтермелле тесе ҫине тӑрса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак чирӗк пуҫланӑранпах ӗнтӗ ял халӑхӗ каласассӑн тухаҫҫӗ, тухмасӑр тӑмаҫҫӗ, кӑмӑлпах питӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлетпӗр. Арҫыннисем те, хӗрарӑммисем те килти ӗҫе пӑхмасӑрах. Мӗншӗн тесессӗн пӗччен иккен тумалли ӗҫ мар вӗт ял халӑхӗпе. Ырашпулӑхсем ӗлӗкхи пекех ӗҫе пурнӑҫланӑ май пӗр-пӗринпе хутшӑнса тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Паян та пӗрле пурнӑҫламалли ӗҫсем ҫывӑхрах паллашма, туслашма, ача-пӑчана ӗҫе хӑнӑхтарма, явӑҫтарма пулӑшаҫҫӗ теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх, ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Кашнинче вот мӗнле тума пуҫланӑ, ҫавӑн пекех кашнинче килетпӗр, ӗҫлетпӗр. Питӗ лайӑх, ял халӑхӗ питӗ лайӑх пирӗн, пулӑшать, кар тӑрса ӗҫлетпӗр. Аслӑ ӑрури ҫынсем ҫул кӑтартсан ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илсе ырӑ йӑласене малалла тӑсма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чиркӳ хӑпартас ӗҫ чылай вӑхӑт йышӑнать. Апла пулин те кашниех ҫуллахи тапхӑрта та вӑхӑт тупса ӗҫе хутшӑнма тӑрӑшать. Иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Крыша айне лартӑмӑр пӗрремӗш ҫулнех вӗҫ фундаментран пуҫласа, купаласа кантӑкӗсене те лартрӑмӑр ҫав ҫулах. Ҫула пӑртак вӑхӑт ҫукрах та шалтисене хӗлле ӗҫлерӗмӗр, обшивкине пӗтӗмпех. Ял халӑхӗ ҫамрӑксем пулӑшсах тӑраҫ. Хамӑр тӑрӑшсан, Турри парсан, пулӑшсан туса пӗтеретпӗр пуль-ха. Хастар та вӑйпитти арҫынсемпе пӗртан хӗрарӑмсем те вӑй хураҫҫӗ. Чиркӳ тавра ҫум-курӑка тасатаҫҫӗ, хӑйӑр, хӑма таврашӗ йӑтма пулӑшаҫҫӗ. Урамра тирпей-илем кӗртмелли чылай. Чиркӳ ҫуртӗнче шалта ҫывӑх вӑхӑтра алтарь вырнаҫтарсан малашне тӗн уявӗсене кунта ирттерме май пулӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ кӗнекепе кӗмелле. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар шкулӗсене килекен пӗрремӗш класс ачисем чӑваш чӗлхине кӑшт урӑхларах вӗренӗҫ малашне. Вӗсем валли ҫӗнӗ вӗренӳ учебникӗ пулать. Ӑна ятарласа вырӑс шкулӗсем валли кӑлараҫҫӗ. Ҫӗнӗ кӗнекепе чӑн малтан паллашакансен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Юлия Адюкова корреспондент та пулчӗ. Нарӑс уйӑхӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче Вӗрентӳ министерствине чӑваш чӗлхипе литературине вӗренмелли хальхи йышши кӗнекесем кӑларма хушу панӑччӗ. Каланине пурнӑҫланӑ. Халӗ пирӗн умра ҫӗнӗ вӗренӳ материалӗн тӗслӗхӗ. Ӑна 2016 ҫулта кӑларнӑ «Кала-ха» вӗрентӳ хатӗрне тӗпе хурса улшӑнусем кӗртсе ҫырнӑ. Авторӗсем Александр Блинов, Алина Егорова тата Людмила Николаева. Пӗрремӗшӗ. Ӑна ҫӗнетнӗ. Темӑсене разделпа, программӑпа килӗшӳллӗн ҫырнӑ. Ҫакӑ ачасене ҫӗнӗ сӑмахсене вӗренме пулӑшать темелле. Вӗсем лайӑхрах астуса юлаҫҫӗ. Ҫӗнни тепре сӑмах йышне чакарнӑ. Тӳрешке, хураткӑҫ, Типтер. Ҫакӑн пек чӑвашла янӑракан кӑткӑс сӑмахсем 5 ҫул каялла кӑларнӑ кӗнекере чылай пулнӑ. Ку вара вӗрентӳ ӗҫне йывӑрлатнине вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ пӗрре мар палӑртнӑ. Ӑна шута илсе хальхи кӗнеке чӗлхине ансатлатнӑ. Ҫак кӗнекере чи малтан ачасене чӑвашла калаҫма вӗрентесси тӗп вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ача хӑй чӑвашла калаҫса кӑна, хӑй кайран ҫитӗнсессӗн ачана чӑвашла калаҫма вӗрентме пултарать. Ҫак кӗнеке шӑп та шай калаҫу чӗлхине аталантарать те. Кӗнекен электронлӑ варианчӗ те пур. Пӗрремӗшсемпе танах 2, 3, 4-мӗш классем валли те ҫакӑн евӗр, анчах хӑйсен ӳсӗмӗпе тан вӗренӳ хатӗрӗсем кӑларӗҫ. Ҫакӑн пек кӗнеке тухни вӑл вӗрентекенсемшӗн те, вӗренекенсемшӗн те тата ашшӗ-амӑшӗшӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫакӑн пек комикслӑ кӗнекесем тата унта вӗт чӑваш чӗлхине урӑх чӗлхепе танлаштарни ҫав тери нумай. Ҫав тата питӗ пысӑк лайӑх япала тесе палӑртатӑп. Чӑваш чӗлхине чунтан юрататӑп. Ҫак кӗнекене тытса пӑхсан вӑл мана килӗшрӗ. Мӗн килӗшрӗ-ха сана унта? Ӳкерчӗксем. Манӑн кун пек кӗнекепе вӗренес килет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӗнӗ кӗнекепе Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи пӗрремӗш класра вӗренекенсене тивӗҫтерӗҫ. Вӑл апробаци евӗр пулӗ. Ҫитес ҫул вара сӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене шута илсе ӑна вӗренӳ кӗнекисен федераци переченьне кӗртме палӑртаҫҫӗ. Иртни ҫинчен ачасене, хаяр тӑшмана хирӗҫ кӗреҫе лумпа окоп чавса кӗрешнӗ ҫынсен паттӑрлӑхне ҫитӗнекен ӑру та пӗлмелле паллах. Ҫавна май республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Сӑр чикки. Манӑн ҫемьере» пултарулӑх конкурсӗ. Унта ачасем ҫемйисемпе хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Спиридоновсем те хӑйсен ӗҫӗпе тӳресене тӗлӗнтерме пултарнӑ. Аслӑ ӑру яланах хӑйӗн аслашшӗ-асламӑшне чыслама, аваллӑхри пулӑмсемпе асаилӳсене упрама чӗнет. Маринӑпа Александр Спиридоновсем те ҫавнашкал. Иртнисӗр малашлӑх ҫук тенӗ пекех вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыв кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсем ҫинчен пӗлме, Аслӑ Ҫӗнтерӳ хакне ӑнланма вӗрентеҫҫӗ. «Сӑр чикки – манӑн ҫемьере» конкурса хутшӑннӑ май тӑрӑшуллӑ мӑшӑр Лизӑпа Артема окоп чавнӑ чухнехи йывӑрлӑх ҫинчен каласа ҫеҫ мар, кӑтартса та панӑ. Пирӗн поселкра эпир кӑтартасшӑнччӗ хӗрарӑмсен ӗҫне мӗнле усӑ курнине. Эсир сӑнаса пӑхсан хӗрарӑм фигурисем тӗрлӗ ҫӳллӗшпе. Ҫамрӑккисем те ӗҫленӗ, ваттисем те ӗҫленӗ. Хӗрарӑмсем пурте чавнӑ, тӑпра йӑтнӑ, вӗри апат пӗҫернӗ, вутӑсем каснӑ. Никам та айккинче тӑрса юлман. Строительство хатӗрӗсен юлашки, килти хатӗр-хӗтӗр тата тӑрӑшулӑхпа чӑтӑмлӑх. Тыл ӗҫченӗсен пӗрлехи вӑйне кӑтартакан макета ҫемье 4 кунта ӑсталанӑ. Пӗчӗккисем те, аслисем те пурте тӳпе хывнӑ ӗҫе. Хӗрарӑмсен фигуркисене турӑмӑр ватнӑ игрушка тунӑ технологипе усӑ курнӑ ватӑ йывӑҫ турачӗсем. Пусмасем мӗнле килте пулнисене веҫ клейпа ҫыпӑҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫуралчӗ пирӗн пысӑк композици. Декораципе алӑ ӗҫне сӑнласа паракан пултарулӑх уйрӑмра Спиридоновсем пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурсра пӗтӗмӗшле 24 ҫемье палӑрнӑ. Вӗсенчен кашнийӗ окоп чавнӑ хастарсен паттӑрлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Чи пахи вара кил-йышпа ӗҫлени, ҫӗнтерӳпе пӗрлех ачасенче истори кӑсӑклӑхне ҫуратни, вӗсен асӗнче юлакан пӗлӳ парнелени. Вот так я случайно узнал о причастности моей прапрабабушки Головановой Анны Дмитриевны к Великой Победе. Мы будем хранить память о ней всегда, я обещаю это. Чӑваш олимпиецӗ Владислав Поляшов Токиора иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисенчен тӑван ене таврӑнчӗ. Финала лекеймен пулин те тӗнче класлӑ спорт мастерӗ тивӗҫлӗн хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартма пултарчӗ. Аэропортра Шупашкарта ӑна ентешӗсем, спортсменсемпе тренерсем, тус-юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем кӗтсе илчӗҫ. Тӗнчери чи сумлӑ гимнастсемпе тупӑшса Владислав Поляшов параллельлӗ бруссем ҫинче 15-мӗш, лаша ҫинче вара 14-мӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Пысӑках мар йӑнӑшсем пулнӑран финала лекме май килмен спортсменӑн. Олимпиадӑна лекни вара хӑех вӑл пысӑк ҫитӗнӳ. Эпир хамӑр ентешпе мухтанатпӑр. Владислава малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр, терӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнне тӑватӑ чӑваш спортсменӗ лекни те питӗ кӑмӑллӑ паллах. Елена Герасимова та Владислав Поляшов пекех хӑй тӗллӗн ӑмӑртса пирӗн ҫӗршыв чысне хӳтӗленӗ кӑлтӑксем пулнӑран финала лекеймерӗ. Ыттисем вара Анжелика Сидоровӑпа Сергей Козырев ҫитес эрнере старта тухаҫҫӗ. Олимп вӑййине хутшӑнакан нумай спортсмен хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсене ялти спорт лапамӗнче тӑвать. Чӑваш Енре кӑҫал 10 ҫӗнӗ йышши стадион пулмалла. Пурте яллӑ вырӑнсенче. Вӗсенчен пӗр пайне хута янӑ та ӗнтӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутайсем те паянхи кунпа килӗшсе тӑракан стадионта тренировкӑсем ирттерме те, ӑмӑртусем йӗркелеме те, ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме те пултараҫҫӗ. Кашни шкул ачи сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан кашни ҫын ҫӗнӗ йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Уйрӑмах спортпа туслисем уншӑн ҫунаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем те ҫакнашкал спорт лапамӗ тӑвасса кӗтнӗ. Халӗ кунта пушӑ вӑхӑтра мечӗк хӑвалама та, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Унта лайӑх тренироваться тума тата питӗ хӑватлӑ. Ку объекта тумашкӑн республика хыснинчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ стадион уҫӑлнипе саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спорт кулленхи пурнӑҫра ҫитӗнӳ тума йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать терӗ. Ҫакӑнта, паллах, нумай ӑмӑртусем ирттерме сунап, нумай спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаса Чӑваш Республикинче те, Раҫҫей Федерацийӗнче те тата тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче те хӑйсене кӑтартмалли спортсменсем ҫитӗнччӗр тесе сунатӑп. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, ялсенче те, хуласенче те сывлӑха ҫирӗплетме майсем пӗрешкел пулмалла. Ҫавӑнпа та стадионсемпе спортзалсене, бассейнсене малашне те юсаса ҫӗнетме, ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ. Искусствӑлла сийлӗ футбол уйӗсӗр пуҫне Хастар спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ стадионта чупмалли ҫулсем те пур. Спорт уявӗнче парнесем те чылай пулчӗҫ. Футболла вылямалли хатӗрсем, тренер ӗҫне вӗренме каймалли ятарлӑ сертификат. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев, Павел Ракитин. Ку спорт тӗсӗ вара ҫамрӑкланма, йывӑр шухӑшсене сирсе яма, ирӗклӗхе туйма пулӑшать. Ӑмӑрткайӑк пек ҫунат сарса кӑпӑшка пӗлӗтсемпе киленеҫҫӗ вӗсем. Парашютпа сикекен хастарсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти аэроклубра професси уявӗ умӗн тӗл пулчӗ. Евгений Шальнов Шупашкарти аэроклубра инструктор пулса тӑрӑшать. Хӑй те 4785 хут парашютпа сикнӗ. Тӑнлавсем шуралнӑ пулин те чунпа вӑл халь те тӳпере. 5 хут сикнӗ хыҫҫӑн парашют спортне пуҫпах кӗрсе ӳкрӗм, тет аслӑ инструктор. Унӑн ҫивӗч куҫӗ кашнинех тимлӗ сӑнать. Ҫавӑнпа кашни вӗренекене урӑрсене упрӑр, ҫӗр ҫине ырӑ-сывӑ ҫитӗр тесе пиллет. 14 ҫултан аслӑрах, 60 ҫултан кӗҫӗнрех, 45 килограмран йывӑртарах, пӗр центнертан ҫӑмӑлрах пулмалла парашютпа сикес шухӑшлисен. 3 сехет теори вӗреннӗ, алла медсправка илнӗ хыҫҫӑн тин вӗсене самолета хӑпарма ирӗк параҫҫӗ. Хӗвеллӗ, ҫилсӗр ҫанталӑкра 1200 метр ҫӳллӗшре Раҫҫей, Чӑваш Ен ялавӗсене вӗлкӗштерсе республикӑри парашют спорчӗн хастарӗсем вӗҫсе анаҫҫӗ. Вӗсем кунсерен ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Тепӗр ҫултан Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма палӑртнӑ. Шупашкарти аэроклуба яланах 30 ҫынран кая мар ҫӳрет. Хӑюллӑ, шанчӑклӑ, аслӑ тантӑшӗсене пӑхса ҫамрӑксем те ҫитӗнӳсем тума талпӑнаҫҫӗ. Ирӗклӗ тӳпе кашнинех мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Ҫунат тени вӑл аякка вӗҫсе кайсан каялла киле таврӑнма кирлӗ тенӗччӗ пӗр паллӑ поэт. Тем ҫӳллӗшне вӗҫсе хӑпарсан та ҫӗр ҫине тӗрӗс-тӗкел таврӑнмалла пултӑр пурин те. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.